Akristu ba kanisa ya Independent ndene ya Igembe South iria ithairwe iri ndene ya Nthambiro Headquarters, ni bethiritwe bena kagita gakega ga kugwiranirua amwe na Archbishop wao uria munene ndene ya Kenya, uria wijikene ja Karanja Gitau. Archbishop Gitau agukinya guku neethirete eri mono na gukenerwa gukwingi mono kuria Akristu ba kanisa iji bakuuga gikeno gikinene nontu ni ita riao ria mbere kuriungirwa ni Archbishop kuuma riria kanisa iji yambiririe. Kiatho giki kiria gikwiji kinya ni wanasiasa baria bethairwa bai rutene ruru rwa Igembe, batongeretue ni uria warombaga giti kia MP rutene ruru, uria wijikene ja Dan Kiri na uria ukumenyeka ja mukuru wa kanisa iji ya Independent, amwe na MCAs baria bombite guciumiria ja we Chairman Mugambi, uria uri umwe chairman wa kanisa ya Athimba Independent, amwe na Romano wa Kangeta, na o amwe na MCA wa Kiongo East, jawe Honourable Mung'atia. Nkomerie, but if I don't pray and bless, kana kuromba na ndamutharima, I have gone halfway my journey. Yani ngota safari kwa nusu. And I want to complete my journey. Atongeria mwanya mwanya baria baukuri kiathone giki ni baitite mawoni jao mwanya mwanya ja gukatha Archbishop o amwe na kanisa iji, o amwe na kwaria witi na mbere bwa nthiguru iji ya Igembe. Niliambiwa Archbishop anakuja, nilikuwa nimefika Nairobi. Nilikuwa naenda Dar es Salaam. Nikapigiwa na pastor, nikaambiwa Archbishop anakuja. Nikasema nageuka narudi. Sitaki kupitwa na hayo mafuta. Bwana asifiwe. Kwa sababu umesikia historia, kupata nafasi kama hii si jambo la kawaida. Kwa hivyo ikitokea na wewe ulalie masikio uikose, alalaye aamushwe. Askofu Mkuu, ile kitu mimi ningetaka kuomba siku ya leo, na uko hapa, kwa sababu hiyo namba hiyo yetu hiyo inasemekana tuko zaidi ya milioni 4. Lazima, ama lazima sisi tuwe tunapata haki yetu kwa hii dunia ama kwa hii nchi yetu. Baba Askofu Mkuu, inakaa kama sisi kazi yetu ni kupiga kura na tukimaliza hapo tu tutakuja kutafuta tena ikifika. Sasa nataka kusema sisi tuanze. Kama sio sasa, ni sasa hii. Kuria kuno i smart. Aembi, nora bia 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 nthi, no kenga kenga ura njoka ikari, ni mathabau yao atiya, na nthumba iyo kwona. Bukare otiya ii, kinya ukang'ara nthi atia, no utheri. Mauta ya yaria, iyo yakauma na yenamania babu na ariku? Kenda micii yenu ithera, bwang'arisa nyumba cia Ngai uu, na abu cienu ciite atia? Mbaireni turi atongeria, nontu itucemanacia na maerio amaingi muno. Lakini tukethira tutina maromba, tutiumba ucinda maerio yau. So, ibu nkontu nkuburomba ni Romano, inya ethira nkwija na ndaumba kuria mieri ingi, anona nteya, bukaulomba iga marombene, na inya atongeria baa bangi bwabarombaira, kenda Murungu aumba utwa inya na neema ikuruta ngui. Murithi wa Bangi, ripotera Meru TV kuuma ja mirigone ya Igembe Maua.